Kendeng-kendeng mo. Kendeng-kendeng mo. Sayo pa. Model-model. Tatay. Tay! Ah, not na. Bilis na. Yan na, yan na. Isa pa. Pakita mo kay nanay. Kanino sayo yan? Ha? Sino sayo yan? Sayo na, bilis. I'm only one call away. I'll be there to save the day. I'm Superman, got nothing of man. I'm only Kailangan ka one lang nawala dito eh. call away. Umabot ka na dyan sa ano? Lagi. Galing nga. Ako. Ah, pakilala ka, pakilala ka. My name Name is is Sabrina Rich Is Natividad. May I'm 2 years old. and I live at Las Piñas City. Yehey! Yay! Model ulit. Model. Ano pong talent mo? Kakanta ka? Kanta? Kanta na. Ah, magka-count. 1. Paano yung sayo ng bata? Yung nakita mo sa computer? Yung boogie-boogie. Bilis na, boogie-boogie. Yung ganun-ganun yung puwet. Boogie-boogie. Yung kamay. Mabilis yung kamay. Isa pa, kasayaw ka pa. Ah, bilis na, bibigyan ka ng pang-ice cream. Ha? Pang-ice cream, bibigyan kita. Ha? Bilis na. Tingin.